Kardom jirpo jirpi atum. Be Info and Knowledge YouTube channel along nanglitum kadokave aphan phaponlo. Kedamtang video ahut neli Kadaknath avo kapangreng pen ali kedo lapen labangso avo ador ko-an ma lapen okpran aphan ko-ansi labangso avo ali kedo ma, laso aputhak pachiniponlo. Laso aphi a video along Diphu rongsopi along ta labangso avo long pu paklangponlo lapen halaso ahut kalana vek abangphu pen chihu chiputponlo lapen kosonsi kalana nangji ma, laso aputhak tame neli pachiniponlo. Pini abangke labangso Kadaknath avo koson ma pu kachomatji aphansi labangso video selamponpo. Lasi pini neli jo hala Rongjangphong pen Kiling hem pen laso avo nangnamlo, ador 1000, lake ilin 500 lo. Neliphan abangke asap discount dokoklo, ini ke 1500 lo he. Sitame neliphan alangli discount nangpilo. Ilin ra gram 150, sitame alangli 1000 ador pensi nangkepilo. Lasi nanglitum ta labangso video langpontha. Pini labangso a Kadaknath koson ma pu kachomat pen nanglitum aphan nangpachiniponpo. Lasi labangso video nanglitum kecheng kejut langpontha. Non nanglitum theklongpo jo, la Kadaknath avo angmi kiphuloklo jo. Areng tame jo. Igri mayat grey color. Jo, non ke ekdom pu avo kiphiloklo jo, angmi phutangdet aphi. Koson la sege? Kelang ateng chome-ui ha. Chunu mate chunu dai nang nak. Pi ha? Ante nang kente. Tum te de lang na. Ta nang matha ateng koson la. Kalang ma. Koson ekdom kachomatji aphan excited lo. Kalang ma. Oh, ta. Toko second. Khisirang ko ekdom chohon ilo yo. Lake vo phithek phiklo la neli te mari somari. Local avo, local lasi chepahemphu detlo lake. Ekdom avo operation loklo jo. Labangke laso avo ke kapati bom avo lo bon, lasi lake. Kopilo second lake jo? Hati. Kalang ma. Oh. Hati. Pini lo di aki-ik di. Local ave avo atum ason di aki-et ji di la. Oh. Oh, la the aki-ik di. Hati ko-an ta la? Duita vet. Duita vet di. Oh. Jo. Non phidet aphi ke jo avo ansi aki-ik le amo pen grey color, non abang ik tik ik. War gila. Rot gila. Arlo a-ok koson ko second? Ha? Arlo a-ok. Jo, arlo ke aki-ik ason do jo, a-ok. Hai lip lok lo som ni theke. Aphek ke nang si chui ma? Ma aphek var chor po. Chokta chokta. Non ke ingthan tang-etlo jo, ingthan tangdet aphi a-ok koson ma jo nanglitum aphan nangpaklangponpo. Non malomso aphi te kitunpo, lasi kitun kenang ason anta thik laplo. Non a-ok men-etlo. Non Kadaknath avo kechui aphansi jo chithik chedang bomlo jo. Hek bomlo. Non jo la hek bomlo jo. Nemprupik a-ok, joha ason ta asap chidun hoi. Jo la non pai dun ta jo. Kadaknath avo mo pen chonghong kechui pu. Ekdom non abang kechupo pulo. Koson la? A-ok ke. Tasty o ma? Kopilo kacheprek ke? lang. Okay, angin pini koson kani pini lason do ma. Kalang. Taste chome ma. Cholong chek ma po jo. Chome sen. Kalang. Pini jo theklonglo nanglitum labangso video along Kadaknath avu a-ok nelitum pini chomat chenglo, chomepik laso avu a-ok ke local avu asonlo, sitame labang prekche. Lapen angnim ta lason joha ason chidun hoi, lapen aripi ta ki-ik cholo chomepik, lasi nanglitum ta jongsi labangso avu a-ok chomat ingtung pulote neli aber, nanglitum ta jongsi labangso avu a-ok chonamsi cho-ingtung pulote description along phone number piponlo, Killing Sangho, Rongjangphong alongsi do, lasi nanglitum ta chonam damra chomat pontha. Lapen labangso avu ke kecho a-taste aphan chot kali, ok pran aphan ta mesen, pressure, diabetes kedo atum ta chome pusi neli ta inut banghini atum along pen arjulonglo, lasi nanglitum ta chonam pontha.